Gavril Gaydarcının katkısı gagauz dilinin aaraştırması hem ilerlemesi prosesindä paasız. O bulundu o adamnarın arasında, angıları ilk kaldırdılar hem annattılar gagauz dili soruşu için. Çok kuvet koydu bu soruşu başa çıkarmaa. Gagauz dilinin ilk sözlükleri, üürenmä kiyatları hem metodika teklifleri Gavril Gaydarcının kuvedindän çıktılar. Yazıcının 85-inci yıldönümünü nışannadılar onun adına büst önündä. С гордостью могу сказать то, что учусь в лицее. Büük hodulluklan söleerim, ani bän üürenerim bu liţeydä. Pek sevinerim bu işä. Очень рад, что тут учусь. Her yıl liţeyin urokları büün dä başlêêrlar Gavril Arkadyeviç için annadan informaţiyadan. Сегодня весь педагогический и ученический коллектив отмечает 85-летний юбилей со дня рождения Гаврилы Аркадьевича Гайдаржи, чьё имя наш лицей носит. Büün büük bir yortu hem üürenicilerä, hem üüredicilerä. Bän annadacam, neylän unikal bu adam. O çok kuvet koymuş gagauz dilinin hem kulturasının ilerlemesinä. Bu kulturayı o devletimizdä yaşayan başka milletlerä dä çalışmış bildirmää. Гагаузский словарь. Мало того, что он был носителем гагаузского языка и распространял гагаузскую культуру среди гагаузского народа, он внёс в широкие массы для того, чтобы и молдавский народ, русский народ, украинцы могли понять культуру гагаузского народа. Gavril Gaydarcı 1937-nci yılın ceviz ayın 14-ündä Karbaalı küüyündä duudu. Çok kuvet koydu en ilkin Kişinövda, sora da Komrat universitetindä gagauz kafedraların açılması için. Onun yaratmalarını büün hodulluklan üürenerlär üürenicilär. Büün bizä deyni, bizim liţeyimizä deyni, üüredicilerä, üürenicilerä, bütün liţeyä büük yortu. Biz pek mutluyuz, hem dä pek gogurlanêrız, hodullanêrız, ani biz taşıyêrız bu anılmış bilim adamın adını. Büük sevinmeliklän herkezimiz çalışêrız hem geleriz bu liţeyä. Uşaklar büük sevinmeliklän pay alêrlar herbir onun meropriyatiyasında, deyelim, büün onun duuma günü, 85-inci yıldönümü, fevralin dä 14-ündä onun acınaceyna, ama anmak günü. Gavril Gaydarcının katkısı gagauz halkının diil material kultura mirasın korumasına hem zamandaş gagauz dilinin hem literaturasının ilerlemesinä büük bir zenginnik herbirimizä deyni. Gavril Gaydarcıya verildi nışan Gagauziyanın saygılı vatandaşı. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.